sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN DCKI, magatugang oras na kunyan, alas 9:02 nina pagkaaga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check. Hatod sa Indo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection. Nasubukan nyo na Bicol. Mayaw ng tatya Bicol Connection. Ni Aling Linda Bicol
morning mga tugang. Welcome po digdi sa tuyang programa ngunyan. Bicol Connection sa RPN DCKI. Kita po mag-iribanan nabot ng ano yan? Okay, sige. Okay na siguro ha. Okay. Ay na mga tugang, giraray, good morning po sa Indoga Boss. Kaya pala kasubago medyo ko yan ang pagdangog ko. At, okay, sige. Salamat kay Chief. Yan dyan sa main control ko niyan si Engineer James Sonoco and si Chief Engineer Abilin Don Toralio. Yaon man ko niyan digdi. Pero iba. And siyempre si Ricky Sagayab sa main control, mga tugang, inipuan sa indong amigos sa radyo. Ako po si JB. Nagpapabot sa indo ni good morning. Karo digdi talaga, Chief. O yun na. Okay na. Nagbalik si dati. Take two mo. Yun na naman. Okay, sige. Okay na. Sige, pinag-aayos kaya kan sa kuyang kapartner digdi. Garo nag-buwelta sa dati. Okay, makatugang pasensya na kamo dawa pa paano, yaon man giraray kita. Okay, digdi. Okay na, welcome po mga tugang ha. Dawa day ko na inigibo gamito na ning saro. Guwapong-guwapo na. Parehas kan na duwa kong technician digdi. Guwapong-guwapo. Si Jimmy Guanson, mga tugang, yaon naman sa transmitter side. Ako po ang sa indong amigo sa radyo. Ini po si JB Junior the Floor. Nagpapaabot po sa indo ni good morning. Welcome po. Digdi sa tuyang programa. Siyempre, yaon man po digdi yan mga OJT ta. From Nabwa o kaya Nabwa Polytechnic Colleges, mga tugang. Yaon po sinda digdi mga OJT ini. Nabwa Polytechnic. Mali. Take two. Okay. Sige. Sabi nga ni Kayan, take two kung sa shooting. Camarines Sur Polytechnic Colleges. Tama ako. CSPC. Ayan. So, kuya na lang lugod. So, kuya na lang. Madaling sambiton. CSPC kang Nabwa. Ayan yung mga future engineer, mga tugang. Kaya pala sarabay sindang hiling sa kuya. Ay, magayon po. Medyo pahiling na po si Sirang Kansaldang, mga tugang. Digdi sa tuyang lugar ta so Bagyo po nag-landfall duman sa may parte kan Isabela. Sa pinaka huring update, mga tugang, kan Tropical Cyclone Bulletin number 4 kan bagyong Tropical Depression na si Dodong. Ini po pinaluwas ngunyan pa sana. Kasubago pa sana ang mga alas 8 ni na pagkaaga, mga tugang. Northwestward po ini duman sa may parte kan Cagayan Valley, as in sa may parte kan northwestern Cagayan area, mga tugang. Kaya ini pong tropical location, pinakasentro kan location kay ini, mga tugang, Tropical Depression na si Dodong. Base po sa datos kan na pag-asa, mga tugang, nasa vicinity kan Lasam, Cagayan, 18.1 degrees north. 121.5 degrees east. Medyo harayo po digdi sa Kabikulan. Ay di pong si Tropical Depression na si Dodong. May patos-patos po ining kusog kanduros, mga tugang, na 45 kilometers per hour harani sa sentro. Asin ito pong pabugso-bugso. So inapod sa Ingles na gastenes. Nagabot man po sa 75 kilometers per hour. Central pressure po nasa 1,000 HPA. Presenting direction po kaini, mga tugang, north-northwestward sa rikas na 25 kilometers per hour.
Extent of tropical cyclone wind, strong wind extend outwards up to 180 kilometers from the center po mga tugang. Kaya iguana po nin signal number 1. Yan nakakapekto po sa Cagayan, Isabela, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, and northern portion kan Pangasinan mga tugang. And siyempre, sa iba pang parte kan Pangasinan, ano? Kaya yan po ang pinaka-latest update kan bagyong si Dodong mga tugang. Bicol Connection Report. Dagdagan muna niya ito ang report. Nasa linya na. Boy naman ang report. Haliki karondang Philip Barasena. Karondang Philip, good morning. Salamat. Karondang June, good morning sa mga parantaban niya to. Di sa Ciudad Canirga, sa nagkakapirang barangay, may mga nagluluwas na pangaran kan mga makandidato pagkapunong barangay. Digdingani sa barangay San Nicolas, nagluluwas ang pangaran ni Nick Awa, dating kagawad, station manager. Tapos nagluluwas man ang pangaran ni Nelson Villamer. Yung makapitan man. Oh, ba. O sige. Ayaw kitang magigilibo ka yan. Tapos si Uboy Losinya. Ang tugang ni punong barangay Ariel Losinya. Si Kapitan Ariel Losenya. Sabi Mari Alec Manggiraray, Kapitan. Sige. Tahalaton niya to yan. Kung magkasaroran magtugang gaganahon ninda. Oo, siyempre. Kaya makusog baga. Maray man so naipahiling na accomplishment ni punong barangay Ariel Lucena. Kundi pag-abot kaya sa barangay, kung minsan baga, normal na yan, magpamilya, naglalaban sa politika. Normal yan. Tanganing ko yan. Pagulayan. Maski nga sa probinsya ng Camarines Sur, kaya ito nauso baga na magkaralaban sa sarong pamilya. Ngunyan. Kunwari sa naman pala. Ngunyan, sinabi ko na kaya sa di ka mo nagtutubod sa ko. Ngilingan na yan. Nangyari so, blood is thicker than water. Ayun. Yan ang sinasabi ko. Bastang abong makitkit sa puder, gumibo ka mo nin ngalasan sa tao. Tanganing, permi ka mong pinagulayan. Importante yan. Di ba? Garo man sana ka mo mga artista. Pag ikaw kung sikat na artista, gusto mo man na tangkilikin ng mga pelikula mo, kaya permi kang nasa guesting, ay gumibo ka nin istorya. Tanganing sumikat. Halimbawa, permi kang traidor. Yan. Gusto mo man maging aktor. Yan. Kung dahil ka man nagsisikat pagka-aktor, mabakunyan ka man sa pagka-traidor. Yan. Kung medyo gusto mong pakanusunan sa imong imahen, pag-abot sa pelikula, rapist ka. Di ba? Pero may listado ako yan digdi sa na nagsikat Sisay. Sidik Israel. Bakong Sidik Israel. Si taga-Iriga. Res Cortez. Taga-Buhi. Taga-Buhi man yan. Kaya pwede si Res Cortez iyo man. Sa mga pelikula. Kuyan kaya, versatile kaya yan Si Res Cortez, magpabida, magpa-kontrabida, magpa-rapist, magpa-bakla, puwerte. Naglalawag sa politika. Sa politika man, iyo man ang gibuhon mo. Pero sa politika, dahil ka magpararaas ng medyo bakla ka. Dahil ka magpararaas sa artistan kakandidatuan. Yun, natumbok mo. Kaya, importante. Kung mayo kang kwarto sa politika daw, artista ka, tunod ka. Importante, talaga, Karondang Philip, igwa kang maipapahiling na abilidad saka igwa kanin mga programang para sa mga constituentes mo, di ba?
Saka igwa ka nin pundo. May Mm. kapital ka. Pag malaw ka sa politika. Ganon. Kung mayo kang kapital, ay dawgong ka sa nakaitong mayong-gayong talent, pero may kwarta. Sa bagay, natumbok mo talaga yan. Yan ang pinaka-the best sa barangay. Pero, ano bang mga nasa barangay Karundang Philip, dahil naman nagtutubod sa arong kayanta. Dahil nga sa kwarta, dahil ta ngayon nahihiling na mag-asensuan sa tuyang barangay o banwaan. Dahil sa nasa kwarta. Tuod naman kayan, mag-barangay, mag-syudad, mag-banwaan, mag-probinsya. Permi na bagang araw kayan ang nangyayari, ang trend. Talaga. Pero, kaipuhan kaya sa barangay, with technical understanding in preparing committee reports and barangay ordinances. Di ba? Saka, dapatan maging barangay official. So, turutat tao man kan mga gigibuho na lay ordinansa. Correct. Dahil mo ipag-asa ka, boss, sa imong sekretary o kaya sa imong treasurer. Saro pa yan. Ang pagiging opisyal sa barangay, bako ining pagpapapugi sa kalye. Yan. Wala ko ba kung pagpapatarpulin sana? Sa tarpaulin, guwapo. Pag personal, bako. Nakadakol na mga ganyan, mga nagruruluwas dahil pangani eleksyon. Kadakol na mga tarpaulin, may linyada na. Kunwari, mayo mo nakabugtak na vote, pero nagpapabisto na. Igwa siyang linyada, pati si Iskay, igwa ng linyada, diyan nga ni Sabaaw, ang grupo ni dating Councilor Lucy Boy na, igwa ng tarpaulin. Utong-uso na yan. Tapos, di ba, bati niya sagin, happy graduation, happy birthday, pero pag happy fiesta. Pero pag pinagsolisitan, tago-tago. Normal. Uda nga si kagawad. Pero, ara mo, ang pagiging opisyal sa barangay, tawon ta kanin magkapirang, ahapoton ko kung o yun sasabihin ko. Kay puwan, tataong nin-formal letter, magdisurat. Mag-draft nin... mag-ibunin komunikasyon. Yan. Mag-draft nin barangay resolution. Di ba? Yan. Dapat prepare budgetary plans and report. Di ba? Ano pa? Organize, implements, manage, and evaluate events. Yan ang mga kaipuan sa barangay. Make project or program proposal. Be a leader who function of the greater goods. Yaon ka pa dyan. O baka turog ka na dyan. Ngayon, naram ko sana kaya, good leader dapat good follower. Yun. Tama. Tama. Magsunod ka. Kung ikaw sarong leader, magsunod ka man duman sa kuyan, sa mga bakong leader, kung anong mga suggestion sa imo. Kung anong mga gustong ipasunod sa barangay. A good follower, tama ika. Very good. Ano ba baga kayang mga punong barangay? Kung minsan, ako nga kapitan. Ay, ako nga tunodonin dodig. Dae yan pwede. Dapat kayan, duman yan sa kangkungan pinupurot. Una ako sa katahawan kan Pwede. Sabi nga ni, be a leader who functions for the greater good. Di ba? Tatay kang magkapot ka na namamatayan mong stress and pressure sa barangay. Kapirasan na yan. At kang mag-ariglo kan mga puro pamilya, nag-iwan-iwan. Correct. Yan. Tama. Sabi nga ni, knowledgeable in handling committee meeting and parliamentary proceedings. So, duman na malogan sa parliamentary proceedings na ikatataong mag-handle sa pagiging duwang nag-iriwal, no, di ba? Handle with care. Handle with care. Di pwede na akong magkapitan sa moyang barangay pa lang. Tender loving care. Dahil ka nata singilon ka ni Ma'am Kayla. Ay, ikaw niyan yata itong mga kandidato. Sige. Bako sa San Nicolas, diyan sa Barangay Salvacion,
si dating Liga President punong barangay Vicente Lagatik ang liwat mabalik. Aba, ay may yung problema yan. Ta kung maray man sa naging program niya, accomplishment kan nakalihis na turno niya, okay lang yan. May yung problema. Sakaan nag-revive baga sa iya, so aki man sa niya. Si punong barangay Michael Lagatik. Nagpupunawan pala sa barangay na pag mayo si ama, si Aki, o kaya kung mayo si Aki, si Agum. Arog naman kayo ng sitwasyon kung minsan. Ay, hindi ko. Paano kung mayong kung alimbawa, puro kapitan pamilya. Kung kapitan ka, mayo ka manin Agum, mayo ka manin Aki, sa'yo may iriribay. Kung minsan mapili na pwedeng iribay. Pag una ako si girlfriend mo. Ay, ayun, pwede sa... Ano na? Girlfriend pa lang, di pwede. Di pwede. Anyway, dyan sa Salvacion, mabilta palan si dating punong barangay Lagatik. Oo. Siya yung makakalaban. Tapos, dahil pa baga nagluluwas so makakalaban. Kunan pangaran. Diyan man sa San Juan, Iriga. Iriga, makakalaban pa lang dyan ni incumbent punong barangay Ame Oleya, si dating General Manager kan Casoreco 3, si Claro Toriano. Maalaban si Sir Claro. Pero ano na mangyayari dyan? Patibayan nin experience no? Saka padakulanin pamilya. Ayot, ang Toriano, dakol. Diyan sa San Juan, dakol dyan na Toriano. Correct. Tapos, dyan man sa Santo Domingo, ma-re-elect si punong barangay Weden Salvadora. Tapos may nagluluwas man na makakalaban niya. So nagtapnatser na kagawad, si kagawad Edwin Albanyo. Igwa pa subot nagluluwas pa, kundi di pa nabutuan pangaran. Kagawad man ini. Sa Santiago. Aram ko duman si dating kagawad Manoy Digoy Salcedo. Pero kan ako nagduman sa Santiago, may kaulay akong Portanova family. May mga classmate ako dyan, may mga barkada ako dyan. Saro pala sa mga gusto mo nindang paabot sa mga taga dyan sa Barangay Santiago, si Philip Baracena. Ayaw nga ningod. Damo tapurog maubos mga ngon. Di ba? May nakauli ako, Portanova family, bagang simbahan pataas. Aram mo yan? Hindi mo nakita-kiton, ngod. Ako nadangog ko sa naman, mama na akong sinasabi na ikayon. Kundi nag-react ka kaya Kadakal pati ka vlogger san sa aswang. Ganun. Yun daw. Baka maaswang kita pag nagkandidato. Pero sa totoo lang, nagluluwasan pangarang Philip Baracena dyan po sa Santiago. Malay mo, kung anong kang dawa kagawad ng una ngaya, bastang tarabang kita, okay man yan, mayong problema ka yan. Dawa di na. Saan honorarium dyan sa Santiago, sa pagkakaaram ko, mga nasa 10,000 naman pati. Dikit pa man ang honorarium dyan. Dikit. Di ba? Di duman ka na sa buhil lugod. Kung makalabaw-labaw dyan sa Santa Faustina, dyan ang dakol na honorarium. Tadako lang barangay yan. Sa isa, digdi sa sasakop ka na Barangay San Roque, digdi sa Iriga. Mayo pa bagang nagluluwas kung isayan makakalaban ni MM Alpilor. Pero kung halimbawa da ito na agadan si Padikong Rimpula, kagawad pa ka to San Roque, Yes. Pero to sa maigot na pinag-i-endorse kan mga taga-Barangay San Roque. Pwede man dyan magbalik si dating punong barangay Ferdinand Serrano. Pwede man. Okay man baga si dating punong barangay Ferdinand Serrano dyan San Roque, Oo, pangmasa man yan. Pangmasa man talaga. Takay ito nga kang yan pa kita duman sa original tang istasyon, permita yan nakakaulay si Ferdinand Toriano. Serrano. Serrano pala, naray ko. Makulugon sa talingan ng manok.
Grabe man ang manok dyan sa ano. Aray ko, kadakol pati. Pag sabi mo kay Antoriano, nagtuktura ako sa mga manok. Ano ka man? Aray ko. Sus, may pardon ni Santa Barbara. Puro traumatic. Pag taga, ano yan, pigpapara, kuya ni kuyan? So taga, so yaod yan. Ha? Habulat ni Rambo. Umbira si Rambo. Oy, Rambo. Ayan nga ni pagparapula sa ito na manok mo dyan. Ay, pero sa balikan ta, ining politika sa barangay, grabe na ngunyan. Madali na po ang filing of a certificate of candidacy. Tabi karon ng Philip. Aray ko. Pambira ka. Ika nagranit ka pa man duman sa manok. Sunod ka ning mabura de rabbit. Oy, araw mo ngunyan, madali na ang filing kan certificate of candidacy. Kaya siguro, grabe ng preparasyon ngunyan sa mga barangay. Oh, halos gabos naman naghihiro itong mga kandidato. Maray so mga ma-re-elect. Alagad dakulan accomplishment. No problem. Paano so dati ng barangay official na mayo man ka manungdanan? Re-rebaya na sinda kung yan ang mga panahon. Ay paano kung makwarta? Sabi mo nga ni, mas marayan may kwarta. Amot saan ibubudbud na naman ninda. Yun na nga. Igapatingon yan in mga kandidato na ang magastos ko yan. Party list. Sa'yo daw yan. Mag-research ka daw. Ako, aram kung may mga party list na talagang minagastos pag eleksyon. Ay talaga. Nagpupo na sindang magkwenta, ining party list na ni, garo maluyaman, mama nagiginibo, kaya sandigan mo nindan, barangay ngunyan. Pera duman sa sarong party list na kadakol talagang mga proyekto. Ay, di mo na nga ni pagtagon, ako Bicol. May pa-basketball pa. Pero mas binsido ako ito dipuntong dating Congressman Rodel Batocabi. Ay, oo, mas morag pag requestan mo ito ng project, madali on. Madali. Ganyan sa Barangay Santiago sa Ciudad Caniriga, nag-request ako ni manunod sa road concreting, subagang pataas sa simbahan, automatic, worth 20 million road concreting. Saring barangay yan na nakonsigur mo yan? Diyan sa Santiago, di Ciudad Caniriga. Sabi ko na sa imo. May tama sunadangog ko na si Philip ngayon, pwede yan na magkandidato digdi sa mo yung kapitan, madaling makakonsigur nin project ko. Ika kaya, nagpaparabo-habo ka. Dawa dahil na magkandidato, basta may mahaman. Yun na nga niyan sinasabi ko. Kasi isa nakatukaw ka man sa posisyon, kung mayo ka man na nahaman na gayo. Garo man sana yan. So, official sa barangay, nagduman nga sa Manila, nagpa-picture sa kuyan. Ito bagang pangaran kan Senate of the Philippines, tapos Congress of the Philippines, nagpa-picture, iablada na nakaka-consider niya ako ng project digdi. Yaga-yagaon yan. Ito pala nagpa-picture ka naman. Nagpa-picture man sa napalan, hambugo na. Kung digdi sa iriga, butigun. Kung sa buhi, potnay. Kaya nga ni. Anyway, yan ang mga kuya nangon yan, nangyayari sa barangay, huli kayo na yung nagdadangadang na eleksyon. Saka dakol na naman ang mapotnay na mga kandidato. Iya. Tama yan. Sige. Dakol kan mga magiging bulkan na mga kandidato, oso baga sa kandidato, ano ba? Patuga-tuga. Iya. Normal na yan. Sabi mo nga ni, normal na yan sa politika. Dahil na yan mababago. Iyo po. So, sabi karon dang June na sa kuyang maheras na informasyon. Alidigdi sa kuyang location ini man si Philip Barasana, RPN Radyo Ronda. Bicol Connection Report. At yan mga dugang pag-ulan niya to na eleksyon sa barangay, nagdadangadang madali na po ang filing kan certificate of candidacy. At yan, pagkatapos kan sa mo yung mga pagramdom. Para sa bano na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bango.
Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat among kumaka-bloom. Charm Fat dalikan may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield ko. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield ko. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mula sa #1 Smart Dishwashing Base. Ang galing-galing mo, Smart dishwashing base ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ay, good morning, Kiraray. Makatugang welcome digdi sa tuyang programa. Ano ba ining na pindot ko ngunyan, ha? Pero okay man, ta sabi nga ni, magbalik ka. Sain daw ako mabalik, ano? Ha? Sain daw ako mabalik. Good morning, Giraray, sa gabos na mga nag-aantabay ngunyan digdi sa programa. Pabutan ko muna nin maray na pagkagagabos na mga naka-Facebook Live ngunyan, Twitter and the YouTube channel.
sa RPN DCKI Iriga. Si Jojo Marie Romero, si Manay Marisa H. Mendoza, si Bro Claro Babilonia III, and si Yeng Ronda Birdie Floor. Sari talaga ikamig balik, sabi ni Yeng. Si Cynthia Salvadora, Birdie Floor, Vance Jobs, and Jaime Valiente, Birdie Floor. Sabi ni Cynthia, mate, good morning. Pati na po sa apo kong si Akera John Ibo Salvadora. Happy graduation and congratulations. Thanks, mate JB. Oy, congratulations ha kay Akira John Ibo Salvadora. Happy graduation. Sige, tama dyan na sana ako, tabi, classmate CY, makikipangudto ko sa imo. Joke lang. Si Lani Saliena, hello mate, maray man, mauran man san, medyo okay na ngunyan, pero malumlum pa man girarayan panahon. Watching from Bacoor, Cavite. Salamat kay Lani Saliena, dyan po sa Bacoor, Cavite, Magatugang. Si Manay Maricel Roadel de los Santos, good morning po. Maulan na panahon dito sa Montalban, Rizal. Kasi malapit kayo sa sa Isabela. Rizal, Manila, and malapit na po dyan sa Isabela kasi nag-landfall ang bagyo dyan po sa Isabela Province, Magatugang. Kaya medyo darapukan kay yung si Dodong na uran pati nga ni digdi sa Bicol huli sa Habagat, Magatugang. Namamatian niya to digdi sa Bicol darakan Habagat Kaya yan po ang problema ngunya ng mga panahon. Pero sabi nga ni okay lang yan para sa mga paraoma masustiniran in tubig sa indang mga palayan. And dyan man po sa may Partikan Angat Dam, so pinagkukuanan inumo na tubig pasiring sa kaiwasan kan Metro Manila, inuuran ko niyan kaya siguro nakadagdag man po mga tugang anuran. Si Lorna Barasena, good morning, direct from Abu Dhabi. Si Mading Lorna Barasena, good morning Madi. Kumusta dyan sa imong lugar sa Saudi Arabia? Okay, so ayan mga tugang mga parantabay niya to digdi sa programa. Si Alicia Nera, nagaantabay man ngunyan. Alicia Nera, happy listening. Salamat sa kadakol na nagaantabay. Pati naman sa mga nakikinig sa 1332 sa apitan kan sa indo mga transistor radio. Good morning sa Iriga City. And of course, digdi po sa Bilog na Rinconada area. Happy listening. Pag-iwa kitang mga digdi sa programa, day na pagpahiwaso ng mga opinion nindo. Medyo sala na yan. Kasabago, so report ni Karundang Philip, madali na po bagaan na barangay election mga tugang. Madali na po ang filing kan certificate of candidacy. May mga nagluluwas ko niyan kung ano ang kaipuhan kan sarong leader sa sarong barangay. Alat ka muna. Sabi ni Lorna Barasena, pabati din ng happy reunion sa family Barasena na ginigibo sa San Juan. Sige sa mga taga dyan sa barangay San Juan, family Barasena, happy reunion ngunyan. Si CY Barasena palan Salvadora nag-attend nin reunion. Sige, salamat. Sabi nga ni mga tugang, how to be a good leader. Pero niya ito yung tutukar mga tugang. Permi mananaabot ang election. Bago nga mag-kandidato or before running for barangay position, halimbawa punong barangay, barangay kagawad, or SK kagawad, be sure dapat aram mo
kung ano ang dapat mong gibuhon, asin ika preparado sa imong pinaglaugan na sitwasyon, pinaglaugan na tatrabahon pagabot kan panahon. Kinakaipuhan na aram mo kung ano na dapat mong gibuhon, asin aram mo kung ano ang day mo dapat nagibuhon. Ang pagiging punong barangay, igwa talagang mga opisyal kan barangay, dawa kagawad. Minsan kaya inaasa na sa naman ang gabos sa saindang sekretaryo kaya sa indang treasurer. Lalo na sa paglakaw kan mga papeles, mga tugang. Kay puwan, dahil mo iasa ang gabos sa imong sekretary o sa sekretaryo kaya treasurer sa imong barangay. Taan pagiging opisyal sa barangay po mga tugang, magkagawad manika, mag-SK, magpunong barangay, bako pong pagpapapugi sa kalye, an kaypuhan kan mga constituentes. Di man pwedeng ika macho, di man pwedeng ika magayon, di man pwedeng maray kang magdarakan sa imong mga maray kang magdaranin bado o gustong sabihin itong pagsusulot mo nin bado. Tangani sanang ikama ikama hiling asin mabiliban kan sa imong mga constituentes. Dahil man pwedeng machong-macho ka o sa imong forma talagang garo ka artista. Bako yan kaipuhan sa barangay mga tugang. Number 1, ano ang dapat na kaipuhan sa sarong opisyal di barangay? Tatoy kang magsurat nin formal letter. Kung halimbawa bang ngaya may makaagyan nin negosyo, kinakaipuan na mahagad nin surat o kaya igwa kamong request sa sarong mayor o ki congressman o kaya ki senator o ki president BBM. Dahil mo man pwedeng iasa na sanaan paggibunin na formal letter sa imong secretary. Kaipuhan ika mismo tataong maggibunin surat. Kung English man yan o Tagalog, pero paano kung foreigner? Igwang bisita nin foreigner dyan, gusto mong maghagad nin tabang in form of projects. Paano ka makakagibunin formal letter? Ayun nga sinasabing ang pagkakandidato sa sarong barangay, sa barangay, dahil man sinasabing ika-graduate nin doctorate, ika-doctorate o kaya ano pa man, basta sinasabi 18 years old above, Filipino citizen, able to read and write. Kaya sa pagiging opisyal sa barangay mga tugang, kinakaipuhan na totoo ka sumaggibunin formal letter. Panduwa, ano pa? Totoo kang mag-draft nin barangay resolution. Di man pwedeng maatubang ka mo sa session, regular session kan barangay. Ako ngaya, sponsor nga ako nin sarong resolution o kaya barangay ordinance. Naarog nga kay ni arog kanyan. Nag-take down man si secretary. Pag-abot kan oras, hapon ni secretary, paano yan pag-ibon niya to kanyan? Ay bahala ka na ngayon, ika ngayon secretary. Basta nga ako ma-sponsor nin resolution o kaya ordinance. Ay masakit po yan kung di mo tatabangan secretary. Tama, secretary. Nagja-jot down kan na pinagurlayan pag regular session. Tatoy kang mag-draft nin resolution. Ano pa? Lalo na sa pagiging punong barangay o SK chairman. O barangay kagawad, kaipuan magtabang ka ki punong barangay ki kapitan. Pagturuwang-tuwangan po nindo, pagtarabang-tabangan po nindo an pagpreparar nin budgetary plans and budget and reports sa indong barangay. Pang-apat, init pating paggigibunin budgetary plans nako. Talagang
pag-iisipan nindong marayini, tutukawan nindong marayini mga tugang tanganing pag-urulayan po kan konseho di barangay. Ako po, bako akong perfectong tao. Ha? Baka sabihin nindo, anong nakakapagtaram ka, nagibo mo na yan. Nagibo ko na yan. Kung mahapot ka mo. Kundi, abot lang duman sa makakaya niya to. And number 4, ano pa? Communicate. Both written and oral. Maray kang magtaram. Dahil mi man pinag-orgulyo na kaming taga-radyo, kami siya nan maurag magtaram. Bako po. Mas may maurag pa sa muyang bakong taga-radyong magtaram, mag-explikar mga tugang. Kundi, sa pagiging opisyal kan barangay, both written and oral, maray kang mag-communicate mga tugang. Paano kung ma-barangay assembly ka mo, ma-report ka kan sa imong komitiba, day pa nga ni nag-abot naman sa microphone, nagkukurubog-kubog nan sa imong bitis. Day ka na nakakataram, takadakol nin mga naghihiling sa imo, nagdadangog sa imo. Paano? Ano pa? Organize. Tatoy kang mag-organize. Bakong mag-organize nin ko yan, ha? Bakong mag-organize nin grupo na makikipagrambulan, bakong araw ka yan. Tatoy kang mag-organize nin grupo tanganing makatabang sa imong barangay. Organize, implement, manage, and evaluate events. So pa-basketball, sa barangay kaya ngunyan, naros katubuan mga tugang, kadaklan ka na ginigibukan mga SK officials, pati barangay officials sa basketball. Manang iba. Maringani sa ibang mga namamanuaan, mga taga-barangay, nag-iisip man nin magkawat niya kita nin dart. Okay yan. Kadakol po, kinakaipon nga ni sa barangay, umisip ka mo, mag-pass ka mo nin resolution o kaya ordinance na magkaigwa ka mo nin mini Olympics. O di ba? Ipapahiling kan mga jóvenes lalong-lalo na asin kan iba pa. Sa mini Olympics, kabali sa PWD, senior citizen, tanganing maka-involve pa man sa mga events sa indong barangay. Pwede ka mong maggibo ka yan. Ano pa po mga tugang? Maggibo ka mo nin project or program proposal. Maggibo nin resolution. Maduman sa Kongreso, sa Senado. Bako pong sa pagduduman Senado, pinaggastusan ka mo nin pamasahe o kaya reimbursan sa indong pamasahe bilang opisyal, maduman sa Senado, mapapicture sa naman duman sa pangaran kan Senate of the Philippines, ipopost na nagdigdingi ako kakaulayon ko si Kuyan, si Senador. Di ba? Saro po yan sa dapat na tawanin dalan mga tugang. Dapat tatoy kang umatubang sa mga taong pwedeng mahagadan niya to nin mga projects. And be a leader who function for the greater good. Maging tunay na leader ka sa pagpongsyunar akan sa imong pagiging leader. As in, magpadara kanin marhay, karahayan sa imong mga constituentes. Ano pa? Greater ideas for the betterment of the community. Manlain-lain na mga ideyas para sa ikakarahay kan sa indong komunidad. Bako sa nang ika magparaisip, i-involve mo sa mga manlain-lain na non-government organization na yaon dyan sa indong barangay. Ano pang mga grupo na yaon dyan? May senior citizen, may PWD, may mga solo parents. Involved nindo yan sa barangay. Tanganing makatabang po sa pagmolde kan mga programa asin mga dapat nagibuhon. Bakusan ang kamo na mga opisyal kan barangay, kamo saan matrabaho, daiman po. Kaipuhan, involved gabos tanganing pagabot kan oras. Mahiling po nindo kung anoan na ginibo na tabang kan sa inyong mga constituentes. Ano pa? Tatoy kang magkapot, mag-handle kan sobrang pressure sa barangay o stress. Tanganing day ka kuyan,
dahil ka atakihon sa puso, dapat ato kang mag-handle kan pressure as in stress mga tugang. Exceptional knowledge and understanding of Section 17. Hanapan na po nindo yan sa Republic Act 7160. And applicable po. Asin iba pang mga layin applicable po sa indong barangay. Ito bagang Local Government Code of 1991. Tama ko, 1991 sa Local Government Code 1991. Hanapan na po nindo ang Section 17 dyan kan Republic Act 7160. Na ang mga layi dyan applicable po sa barangay. Dapat tara mo po yan. And igwa ka mo nin technical understanding in preparing committee reports and barangay ordinances mga tugang. Kaya digdi sa mga bagay ini mga example lang po ini mga tugang. Kung ini po talaga gabos ini na kayang gibuhon kaya na gustong magkandidato sa barangay, so be it, kandidato na. Bakay ka mapusuan kan sa imong mga kabarangay. Bako sa naman sa eleksyon sa barangay ang padadanayon niya to si Kwarta. Sa pagtaonin na inumon. Ano pa, pagtaonin na purog. Pagtaonin na buyo o mamaon. So nga baga. Ang ibuto mo nga ako, uning 50 pambakal nin nin purog. Bako sa naman arog kayan. Abot sa naman yan dyan, sarong aldaw. Maubos na po ang kwartang yan mga tugang. Kaya sana po ini mapagatid-atid kan gustong kumandidato sa barangay. Ani ba man, nagkakandidato ta, igwasa naman mga personal interest, lalo sa may mga kuya na. So iba man sana, bako man gabos, lalo sa may mga experience na. Ang mga interest sa naman ninda, pag gumana sa barangay, iyon na po ang pagiging Liga President. Tanganing maging member ka, regular ka na konseho dyan po sa indong banwa, kaya syudad. Kaya maririsata po yan mga tugang, kung sa puso may mga kabatiran na tapos madalagan sa barangay, taday nang gana kan last election, madalagan sa barangay, tutumbo ko na yun ang pagiging Liga President. Paano? So, trabaho mo sa barangay. Iasa mo na sana, duman sa top notcher, na ikanungunang bahala nga yadigdit, ay gwa kong ibang gigibuhon. Anyway, kundi iyan kaya mga tugang, nasa kuyan man sana yan, timetable. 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 Na, sa oras man sana yan na dapat na gibuhon kan sarong opisyal dyan sa barangay. Kaya kung gabos ini mga tugang, technically know-how, understanding and preparing committee reports and barangay ordinances, well, sige na. Kung kayang-kaya mo, pag kandidato na, pati ko kung dyan ako sa imong lugar, bubutuhan kita tanganing sa imong kapasidad sa pagiging punong barangay o kaya barangay kagawad, pwedeng mangyari. Ano po? Solamente madugang 7 minutes before alas 10 ni na pagkaagangon yan. Ngunyan pati, sa totoo lang, may mga party list, may ibang mga congressman na nagmatabang pati sa mga gustong maging kapitan o kaya kagawad. Gusto ninda, so bata ninda gumana as pagiging official mga tugang. Sir, anong latest kan Vulcan Mayon? Sige, ratyan lang po Si Cynthia Moranya Reyes, good morning. Happy watching from Manila. Ini sa mga taga Bicol na yaw na duman sa Metro Manila. Kumusta na lang kay Cynthia Moranya Reyes?
asinsado na ni sa pagiging kuyan ito bagang nagpapabakal nin mga harong sa subdivision. Anong apod ka ito? Lingaw kaya ako. Pasensya na ha. Cynthia ha. Tibaad lamang matawan mo ko, reserve mo ko nin sarong-harong sa magayon na subdivision. Joke lang. Yan lang kami digdi sa Bicol, ha? Thank you po, sabi ni Cynthia Moranya Reyes. Kumusta na lang, ha? Dahil ka na nagpupuli digdi sa Ciudad de Caniriga. Real estate agent. Uy, may listeners akong mabilis magano. Real estate agent mga tugang. Ayan, sige ha. Kamusta na ang sarong harungon yan? Depende sa sukol, depende sa square meter siguro yan. Oras mga tugang, 5 minutes bago mag alas 10 nin pagkaaga. Bicol Connection Report. Nagbabalikan sa tuyang pagiriba si Karondang Philip Baracena. Karondang Philip, buenos dias amigo. Salamat Geraray Tabi karon ng June. Alat ka, may naririsa ko sa imo. Kasubago, manok sa background mo. Ngunyan, iba na naman baga. Ngunyan, aki na. Kung subago, manok ang background, ngunyan, aki na. Bira ka. Baka dyan sa susunod mong report, ang background mo na, kuyan na, baktin. Muna ko itik. Kamusta? Anong bareta ngunyan? Ay pinagpasadahan ko ang Kasoray ko 3. Nakaulay ko ngunyan si Engineer Publio Cortez ang pamayubagakan Comed. Nya ko engineer ta sige ang Boro Brownout duman sa samuyang barangay. Ito niya akong patas sa simbahan kan Our Lady of Miraculous Medal Pares diyan sa Santiago, digdi Ciudad Caniriga. Ang sabi ni Engineer Cortez, palilinigan niya itong mga linya duman. Magkakaigwanin na clearing operation. Ayun, tama. Tako minsan nasasablayan na punin ko yan. Nasasablayan na nin sanganin kahoy. Pero para sa ko, bakong clearing ang kaipuhan dyan? Ano dyan? Rebayan ng transformer. Ano taday mo na sinabi kaya? Ano taday mo na sinabi dyan? Tan transformer dyan, bigpapara repair na sana. Baka ko yan, ang transformer, good for 20 subscribers sana alagad ang mga nagpatakod na nin kuryente, sobra na sanggatos kaya day nakayagan transformer. Bako sana yan, dadakol dyan mga nagwi-welding. Mayo sindanin sa diring ano nga pod kayan? Sa diring yun na to. Parang transformer ni maninda. Mga nagwi-welding. Mga bakong breaker, igwa yan. Tanganing pag ika kaya nag-welding diretso duman sa kable, duman sa kuryente ay talagang madadanyaran ang transformer kayan. Dakulan na mga naapektaran. Minsan nga nagpa-fluctuate ang supply na kuryente. Parang so nangyari sa kuya in my own experience kan so Hot FM baga sa diversion pa kang baaw. Duman sa may irinutan sarong poste sa naan na pagultanan igwanin nagwi-welding mayo siyang transformer na inaapod direkta duman sa kuryente nag-brown out kami dahil sa pag-welding banggi patito. Kaya dapat si mga nagwi-welding diyan sa may mga sadiring welding shop diyan igwa ka mo nin sadiring ko na di magdirekta duman sa kuryente. Tanganing de mapiktaran itong mga pagtaraid na residensya. Correct. Oo. Saka minsan napiktaran ng mga pagtaraid na residensya. Saka saro pa diyan an postikan Kasureko 3. Ano yan? Dainin dayan narireparo na garo kadakol din nagkakalay-kalay na pansit diyan kan mga manlain-lain na cable companies o telephone company. Kunyan may orolay man subot dyan ang Kasureko 3 kaya ng mga
may sadirin cable. May bayad tapos yan. yung mga telcos. Oo, may bayad yan sa inda. Pagmatik, igwa. Ay gwa yan, taday man yan maagusto na magparakabit sa mga telcos dyan, na cable companies na mayong karibay man ang maniamyendo kan Kasureko 3. Pero may MOA sinda tayan. Oo, tama. Pero dapat sabihin man ninda na ang mga kabuli nindo kundi nakaipon pag taranggalo na yan ta nakakaati. Minsan nagkakalay na suposte duman sa baba. Route na dahil na dahil na nin ko yan duman sa daga nagkakalay na suposte dahil kan mga araw kayo nakabli. Saro nga yan sa problema kan mga nagpapatinam po baga. Araw kan DPWH na yan nag-i-implementar kayo ng mga road widening. Correct. Kadakol na mga posting, mga dilapidated na kan cable, telcos, and nakakaulang na sa shoulder kan tinampo. Pag nakongkweto na, saro yan. Minsan nagkakausan ng aksidente. Correct. Dahil man giraray nagkakaharali, dawa tapos na pagpapasemento kan gilid kan mga tinampo. Totoo talaga yan. Minsan kakagansan na nin signages, tanganing mari sa pagbangla na pagbanggi, nagre-reflect so nagkag na signages na may poste pala dyan. Mag-ingat. Mag-ingat. So mga motorista, kung minsan biglaan sa nabudal dyan. Yung baga, biglang naglalagabong. Kaya dapat ko takay ni manduhan kan DPWH ining mga may sadiri kan posting yan. Iyon magharali. Correct. Tama. Mag-ibusindang ko yan, ordinansa. Kung sa barangay, ordinance. Di mo pala na ordinansa. Nataranggalunan mga postigan na telcos kable. Bay, dali na pangirit ka. Mag-ibang ordinansa ng DPWH, si Daram dyan sa Kasureko. Ay, inda daw. Yan talaga, totoo yan. Dapat talaga gumibunin magkakanigong lakdang ang DPWH na tanganing at least ang Kasureko 3 sa mga telcos. Kung nanday naman sa nang ginagamit, taraliw na yan dyan. Oo, taan Kasureko 3 baga, pigarali na itong mga poste. Baga, pinaggilid na. Kundi ipinagkaagman duman sa sarong lugar, ipinagsibog, inabot pa man giraray kan widening. Nung daw taarog kayo, mga gibukan mga Pinoy. Ay, hindi ko. Day man daw naglakbang, so metros na dapat sakupon sa nakan road widening. Ako nare-reparo ko yan. Ining road widening duman sa Ibong, natapos na, medyo masalakbang duman sa Ibong. Ano daw yan? Tani ba ba sadit? Yung nga yan. Ikaw nga nakaka-reparo man kayan. Minadakula, minasaditan mga road widening. Yung baga. Pero balikan taan Kasureko din arindaan na pag-ayos kan linya nin kuryente dyan sa lugar kang Santiago. Basta padudumanan, sabi ni Engineer Cortez. Mayo nin timetable. Mayo. Pero man brown out. Kaya man yung timetable ko na rin mga brown out. Naibaga. Ako, engineer, ano nang paboro brown out bagay ni dyan? Yung yata, palinigan ko daw yan mga linya duman. Sige. Maray na yan. At least ko yan. May tatrabaho na sinda. Ano? Kundi minsan kaya ang mga barangay man dahil man subot nakikikooperar itong ibang mga residential nagluluwas na garo habo man na ipahali itong mga tanong baga na nakakaulang na dyan sa linya kan kuryente kan Kasureko. Siyempre, in fairness man sa mga residential kaya, sa mga yaraon dyan, gusto mo nila press kan lugar, takong halion si kahoy, halion tatabtaban so dahon duman, susanganin kahoy, baka mainit na sa inda. Saka kung minsan, pakatabtab, man haharali. No, yun na nga yan. Bahala na nga kamukha yan. Bahala naman yan, barangay kayan. Tama. Napig babayadan pa ngayon na mga tagalinig, ining manual sa cash for work.
Pambihira man, ibaman yan eh. Kadamay na yan, naliligo. Ibaman yan. Dapat man ko Itong mga tinakras na nakakaulang sa linya. Pero ang mga nagpuputol nin kahoy, minsan bagay gunayan daradarang ko yan, tinwheeler, o kawit, pakaputol, ikakaagso darakulang kahoy na pinagputol, dadarho na ninda. O tasanga sana, tasadit, dahil nakukuanon. Oo, pag sadit, na ipigkukuha. Pambihira. Pag darakula, kinukuha. Iyo, gigibon na lumber. Maski baga ang DPWH. Iyo baga, oo, tama. Pag darakula ang kahoy, dinadara duman sa indang compound. So mga saradit sa sanga. Pang ginigibong panggatong, maski darakulang kahoy, duman sa pinaglulotong ispalto kung minsan. Ay, tama man. Tama man. May pakinabang. May pakinabang man. Ayo. Okay, sa man naroon duman sa DNR, sigpapalapa. Tama. Kung ano mga proseso baga, maski mga nadadakop na kahoy, para lapa yan. Okay. Dahil pang tapos ang kaso, kaya dahil pang pwedeng hiroon ang kahoy. Kaya dyan Santiago, magalat-halat na sa nakamo, ano. Pero ang bisis ka mo nag-brown out yan? Minsan, 3 beses. Sa Sarungal daw? Oo. Ay, naku talaga. Hindi pa minsan. Ako naman naarog ka, ito na talagang sigido. Paguna ko, sigido. Ito pala, garoso kanta ni Richard Reynosong paminsan-minsan. Araw-araw ka yan. Ganun. Okay lang yan. Para at least, pag-abot ka na oras, ahalion so pansaksak duman sa kang kuryente. Saka na gusto ko dyan sa Santiago, bugta ka ng mga poste, itong mga pasiring sarong. Saan iba dyan, minsan, bigtoturokod na lang maganin bala. Ay, baga Tapos pag may prosesyon, so nagpo-prosesyon, may daradara ng tukon, tanganing santo, dahil makawit duman sa kuryente, baba na. Tinitirikdol na lang. Tinitirikdol na. Iyo talaga, Saka, kan nagtalikod nga ng Aldaw, naputol, so, linya ka itong kasaid ni Sarong, amak mo yan na para follow up ko sa kasuray ko. Kung yan ito, mga 24 oras bago na hali duman sa atubangan kan sa muyang harong. Kawasa, so lineman siguro, iguaman na pinag-irahe sa ibang lugar. Unto kaya subot sa bula. Ay, tama man. Saro man sa online man ninda Ay, sarong grupo man sa online man ninda. Kung yaon sa bula, siyempre, dahil man to abuton, isusunod kang pagtapos sa duman sa bula. Dapat ko lambang lugar, banwaan o syudad, igwang lineman. Garo man sa sinasabi mong sa kada barangay, igwanin registered na electrician, kan kasure ko, tanganing in kaso na mag-aberya dyan, so yaon dyan sa barangay, iyon na sanan mag-ayos. Pwede man. Tanganing madali ang proseso. Oo. Kung minsan, pag makontak ka sa mga lineman, sarado. Sige, hapot. Pero NBI. Sa inyang lugar, sa inyang kataid mo sa harong. Kaya na niya ako. Ay, siyempre man. Kaya dapat ang kasuroy ko, igwa na sindanin mga lineman, may cellphone na nakakonect duman sa kuyan tanganing. Ito bagang kung ma-drive ka, igwa ka sa cellphone kung saan ka maduman. May waste. Tanganing mas madali. Saka may scanner na. Kung duman so nag-report na may route, madali. I-scan na duman sa computer nila, yung duman lang daw yung route. Yan, igwasin danin technical room na yaon dyan. Kung may route nga duman sa harong ni Joey Lim, ay may route nga duman sa tubangan ni Joey Lim, sa Parina. Di mas madaling dumanan. Automatic, matrace tulos. Konsenso diferensya. Ay, tama, sige. Minsan kaya, ang iba man, iyon nagkakadiferensya. Sa'yo na iba? Kaya ito magdumanan sa grabe yan reklamo ka ito. Ay,
Kaya di ako nagtutubod na. O, sa dyan Santiago, pati pala sa Kasuray ko, ikang pinaghagadan ng tabang na i-follow up ayuso ng linya ng kuryente. So mga nawaran ng kuryente dyan. Tama man, kaya Kagawad Philip. Hindi mo na digdi sa NCIP. Oral daw na sila pag-meeting. Ano man ibang pinagmimitingan? Hindi. Pag tutuloy ko, hindi po niya ako makaulay si Director Agosto Maglunsod. Nagmi-meeting nga, sir. Kasi kasod mo sa baba. Kumana nga sa third floor, sir, ko niya, nagmi-meeting. Ay, pambira niya ako. Pambira naman sinda. Narin daw niya ako matatapusan. Meeting ka ng CIP. Baka ko yan, iguanin mga panibagong member na kan NCIP, kan IPs. Baka sa mga nagpuputi-putian. Oo. Iguan naman yan. Original yan, member ka ng IPs, pero siyempre, nagkukuyan, medyo maray na pa tayo. Sa magagayon pati ang iba, mga gwapo man at magagayon. Tas sabi nga ni ba, hindi kaya nga si Putin, puti at itim. Ay, pambira. Ayaw man nga ni Kenta. Presidente yun ka Russia. Pero may araw kaya ng mga ibang tugang niya to dyan sa bulod. Ay, grabe. Okay, so, initabi, karon da nga, June. O, di, alat ka. Narin do dumanan kan, lineman kan Kasuray ko 3. Baka naghahalat man duman sa Indo, sa Santiago. Basta papapasadahan, sabi ni Engineer Corte. Okay, sige. Still wait and see. Okay, wait and see. Okay. So, initabi karon da June, nasa ko yung mga heras na informasyon. Alidigdi sa kuyang location ni Mansibili para sana, RPN Radio Ronda. Bicol Connection Report. Thank you very much kay Karondang Philip Barasena. Kaya alat-alato na lang kung magdyan sa lineman kan Kasureko, dyan sa may parte kang Santiago, ipanaabot na po ni Kagawad Philip Barasena ang sa indong mga inagrangay po dyan. Yan ang maray na kagawad sa barangay. Kaya alat-lato na lang po nindo, tanganing day na po magpara brown out dyan po sa may parte kang Santiago, Iriga City. Yan. Salamat kay Cynthia M. Reyes. Yan. Watching from Manila. Thank you po, sabi niya. Binati ko kaya si CY. Sige, salamat ha. So alert level number 3 niya to. Si Ma'am Betsy Odabar nag-aantabay man dyan sa Hong Kong. Thank you Ma'am Manay Betsy ha. Alert level number 3 pa man Girarayan Vulcan Mayon mga tugang as of 8 o'clock AM Kasubago, July 14. Ngunyan pong aldaw ha. Halangkawan aktibidad. Haloyan pagbabakan laban na may laban in 2.8 kilometers duman sa Maisig Gali as in 1.4 kilometers sa Bonga Gali as in pagbabaman kan na laba sa Basod Gali abot ng 4 kilometers sa lipo duman sa crater kan Volcan Mayon. Ang volcanic earthquake, 5 volcanic earthquake plus 361 rockfall events pagbabakid itong mga gapo as in 7 pyroclastic density current events po mga tugang. So, ayan po ang pinaka-latest na mamaga paman Girarayan Vulcan Mayon. Aloy na, no? Day matapos-tapos. Ano daw, ano? Oras naman yan, 12 minutes mga tugang after 10 o'clock ni na pagkaaga. Digdi po sa tuyang programa ngunyan na pagkaaga po. Kumusta po ang mga nag-aantabay sa tuyang ngunyan? Happy listening na lang po sa Indo ha. Medyo udto na naman po. Sabagay bakasyon man ngunyan. Baka po sa iba sa paglaom ninda at yan ang yang magsapna. Pag nagtudan aki na magkakan 11, dapat araw kayo nagluluto na kamo ha. Si Manay Luningning Castro Sinfego nag-aantabay man ngunyan. Salamat na marahay Manay Luningning Sinfego. And si pinsan na Jaime Valiente Verde Floor dyan po sa Nabwa. Nag-aantabay ngunyan. Thank you very much po sa Indogabos na mga nag-aantabay ngunyan. Yan, si Cynthia Moranya
Reyes saro po siyang real estate agent. Yan, diyan po sa Manila, sa Cavite, at iba pang mga lugar, mga tugang. Salamat na marami, ha. Sa ibang mga importanteng bareta niya to mga tugang ngunyan. Uy, saro pala sa prioridad mga tugang kan PhilHealth, ng Philippine Health Corporation. Lalo na po ngunyan na 2023. Ang implementasyon po kan Universal Healthcare o UHC. Lalo na po digdi sa reyon kan Bicol. Na may katuyan na matawanin na access san gabos ng mga Pilipinos sa dekalidad asin abot kayang serbisyo pansalud. Dahil ko daw maintindihan kung individual pang nagbabayad nin contribution sa PhilHealth. Ngunyan nga ining sinasabi kan PhilHealth na matawanin access an gabos ha, na mga Pilipino sa dekalidad asin abot kayang serbisyong pansalud. Inan gusto kong malinawan, ha. Tibaad ay ngunyan Biyernes saga makikitang programa. Tibaad makahagad kita nin impormasyon malinawan niya to an ibang mga kahaputan about sa PhilHealth po mga tugang. Kapag sinabing gabos na mga Pilipino matawanin abot kayang serbisyong pansalud, ano yan? Nag-contribution ka sa DAE, talagang qualified ka na. Digdi sa Universal Health Care. Ka na PhilHealth po mga tugang. Sabi po ni Gigi Naron, ang tagapagtara mga tugang kan PhilHealth Public Relation Officer. Ang importansya nga sa pagiging miyembro, sa pagiging miyembro kan PhilHealth, pwedeng maging direct contributors itong may mga kakayahan na makapagbayad kan sa indang contribution sa programa arog kan mga may trabaho. Arog sa tuya. May trabaho na tama pala na dapat perming covered po kita sa pagbayad kan PhilHealth contribution, direct contribution po mga tugang. Kabalian migrant workers, sa may mga negosyo, professional practitioners, as in lifetime members mga tugang. Alagad, an indirect contributors, iyo ang mga indigent members, senior citizens, as in person with disability kung kaya pig-subsidize inikan gobyerno. Di sa mga pwedeng mag-contribute digdi mga tugang nin PhilHealth na makapagbayad kan sa indang contribution si mga may trabaho, mga migrant workers, mga negosyante, mga professional practitioners like teachers, like attorneys, as in iba pa mga tugang. As in lifetime members po mga tugang. Digdi sa Universal Healthcare mga tugang, so mga pwedeng matawanin access na mga Pilipino sa abot kayang serbisyong pansalud mga tugang. So mga inapod na indirect contributors na mga indigent members, senior citizens, as in person with disability kung kaya pig-subsidize naman inikan gobyerno. Kaya sabi pa po ni Naron na parehon ang magiging benepisyo na makuha kan duwang klase nin contributor. So direct contributors and indirect contributors pareho ang makukuha ang serbisyo, benepisyo hali po sa PhilHealth mga tugang. Kaya magagamit po ang mga benepisyong ini sa gabos na PhilHealth accredited hospitals sa bilog na Pilipinas. Mantang ipinagpagirumduman ni Naro na libre ang pagkuanin PhilHealth ID as in ang member data record kung kaya pinatanidan niya ang gabos sa mga naglalakop na online fixers na nag-o-ofrecer nin serbisyo kan PhilHealth. Dahil na po kamo nga ni
magpara-entertain dyan sa online fixtures na yan. O, magdyan na sa nakamo sa inan opisina kan PhilHealth. Dati dyan sa Nabua may opisina kan PhilHealth. Dati dyan ako nagbabayad. Dyan ako naglalakaw kan mga papeles. Kung nalimbawa igwang na ospital, mag-avail mo sa naso contribution mo ta sa kang empleyado, ma-avail mo to dyan ka sa Nabua. I don't know kung baka dyan sa Nabua naghali na. O kaya nasa ibang lugar naman po mga tugang. Kaya sa po ini, kaya sa mga padagos na nag-contribute na nin PhilHealth, ipadagos po yan nindo. Ta makakakuha ka mo nin serbisyong pangsalud hali po sa PhilHealth. And sa mga indirect man, kay puhan, igwa ka mo nin magipag-coordinate ka mo sa indong sa indong health center kung paano, kaya sa municipal health center. Tanganing day po kita maribungan. Adig di po sa mga bagay pong ini mga tugang. 20 minutes na po makalipas ang oras na alas 10 ni na pagkaaga. Digdi po sa tuyang pagribanan ngunya na Biyernes. Happy weekend. Thanks God. It's Friday. Friday petsa 14 kan bulan na Hulyo mga tugang. Uy, si mga nagsisweldo sa 15, mapatak ni na Sabado. So gustong sabihin, ngunya na petsa 14, igwa na kamong marireceive. Ano naman? Simulan na natin, ha? Sige, puna na nindo. 5, 6, 7, 8. Kaya, lalo na sa mga nasa gobyerno na trabaho, baka nga ni Sod Mapa Webes, igwa na sindang sweldo. Sa Sabado, pizza 15, mayumanin bangko. Kaya, advance din sa rongal daw. Friday. It's Friday. Thanks God, it's Friday. Makaka-receive na nin sweldo niya na aldaw. Pati sa mga nasa government and private na trabaho, pribadong sa private sector mga tuga. Pero minsan man pagdae pa mangyayari kayan Lunes, so di ba? Lunes may bangko na, tapag gapit sa nganyan 15 saga, Sabado 16, Domingo o di 17 na yan. Pero sa mga updated na mga kumpanya, Friday, nagluluwas na po sila ng sweldo. Kaya, congratulations ha. Mag-spaghetti na lang kamo, pababa, pataas ha. Darling, ready na ba kayo, ha? Pwede na indong pasalubungan sa indong mga akin ni spaghetti. 5, 6, 7. Para maugmaman lamang, tapag mayong pasalubong, ang nangyayari, magparakawat na sa lanin lato-lato. Makulugon sa talinga. Ay, ano daw ini? Bahay na mga tugang, sa oras na 22 minutes, makalipas sa alas 10 nin pagkaaga, may pwede ining sabitan nin medalya. Bicol Connection Report. Nagbabalik si Karondang Philip Barasena. Karondang Philip, please come in. Salamat, Giraray Tabi Korondong June. Good morning, liwat sa maparantabay niya to. Makaulay niya to si Punong Barangay Macresoco Temenya, na Barangay San Francisco, di sa Siyudad Can Iriga. Morning po, Kap. Live po kita sa Arpen Dizikaya. Ang korpo si June Verdiplor. Hello, good morning po. Hi, good morning po. Kuya Philip, Kuya Jun, good morning. Good morning, Kapitan Mac Risocot Temenya. Long time no see. Amo po nga ni, medyo nangangaman-ngawan. Nagkahilingan kita during the campaign period, Opo. So, ngunyan, kumusta? Halos 1 year na po pala na to. Halay na. Nagirumduman ko, so itinaumong ko yan, alcohol. Opo, laka nurse. Nurse talaga. Kumusta po sa Barangay San Francisco, Can Iriga City? Ano pong mga bagong programa ngunyan?
Opo, okay man po kuya. Actually, ko ano po, ko last week nagkaago po bakit sa di pre-cervical screening. So, naka-avail po. So, I think mga 50 yata itong mga kabarangay ta. And nakalang bagay pa ito kasi cervical screening po kaya. Isa diya sa cervical cancer prevention. Iya po. And medyo mahal po iya sa sa private doctor. Kaya at least marepad do na ako po nag-avail kato pong mga services. And also, actually ako man po kata free medical check-up sa di po Barangay San Francisco. May po. So barkada tawan pong doktor, amo tawan po napakisuyuan para at least sa mga kabarangay ta po na medyo siguro sa kuwan na po muna extra budget para magpa-check up. So magyan na lang po sa evacuation center. Talagang priority mo an salud diyan po sa imong barangay. Magayon po 'yan, Opo, naniniwala po talaga ako na health is wealth. Amo yan number 1 na dapat ang focus po. Sa digdis para sa sa agay ni pong pag-check up sa mga may problema. Ano po 'yan? Magsaaki, pati aki pwedeng magdulok diyan sa Indo? Ayo po po kumaga ngamin man po open na magyan. Ini pong mga itataw nindong bulong, ano po 'yan? Budget kan barangay or igwanin halis sa local government kan iriga? Sa barangay po, sa barangay. Barangay budget mismo. Ayo po. Magayon po 'yan. Dati-dati ko baga kamo diyan nin programang ko 'yan na libreng tuli. Ngunyan bakasyon si mga aki. Opo, tapos na po actually year 8 na naman tong ginigi po. Tapos na ko April year 8. Ayo po. So, maray na po yan. At least day po ika nagpapabaya. Sa iba pong mga kumusta man po pag-abot sa tax kuyan kan sa indong barangay? Kumusta man ang naglalaog sa indong barangay? Ari po, kuya? Pag-abot sa mga nagbabayad nin tax sa barangay, si mga may tindahan. Opo. Actually, so far napirmahan ko na po 1,100 business clearance, business permit, clearance, I mean. And okay man po. Ganun man po kaya madali in 15 minutes kung sadi man sana po ako makukuha na sa document. Di man po ako magpara-paeban sa mga requirements. So okay man po so far, and regarding po ko ibang RPT, so okay man po collection. Po, tangon yan baga, national tax allotment na baga, bakunang IRA, nagdadago sa barangay. Pinagribayan na po. Oo. So, sa barangay budget nindo, aprobado na po ang budget nindo for the next year? Opo. Actually, ito pong for this year. Oh, this year? Amo na po. And for next year, mag-start pa lang po sa budget call September. So, nagpe-prepare naman po kami para po sa next year. In any case, maski po may election, still, during our time pananggayid po, so budget preparation. Ano po ang pinaka number 1 na tinawan po nindo nin budget? Lain kan 20% sa development fund? Well, actually po, pinaka po talaga sa basic services na gusto ko po kaya mamatika ka natin mga kabarangay na kasi kung nanggagayon man po ka natin mga roads pero diri man na namamati sa ibang services. So pinaka po talaga sa basic services na gusto ko po mamatika mga taga San Francisco na sa barangay po, saan po lumikanda. Ayo po. Like for example sa basic services tabi Kap. Focus na po kaya sir, Kuya Jun, sa mga sector. So we make sure na all sectors ako po ito program na ini-implement. Ayo po. Salado po kan PWD sa solo parents, sa senior citizens. May pinaglaan kamo pinagtagamang budget hali sa barangay para sa duman sa sa PWD or senior citizens? Well, every October po, agko sira program, so Senior Citizens Week po baga. So, sa ito po naman, ina-allocate ato pong funding para kanda. And ato man pong PWD every year, ato po sira na-receive na maski pa grocery package para sa amin. Ayun, tama. And regarding man po ko ibang services, libre po sira sa di barangay clearance, mga documents po, naka-F1 po na. Oo. Ngunyan kaya baga, lalo na ining sektor kan transportasyon.
Igwa man po kamong pinagtagamang pwedeng maitabang sa inda sa lindong kan mga sa lado kan mga drivers kan San Francisco. Opo. Actually, ko last na nakaagi, nag-utak coordination with sad na gas station. So, nataon po sila sa discount. And we make sure na pag sira po ako po kita libreng BP and blood sugar para po kanda. So, anytime pwede po silang mag-iyan po sa Dukan natin Health Center. Ay, po. Sige. Apo. Kap, kuyan, madali na po ang filing kan COC sa barangay. Ano po ang balak ni punong barangay Kap Timenyo? San Siguro po masabi ko lang po, padagos sanakan po after BS. Ayun, pag marayan serbisyo, marayan ang accomplishment, talagang dawa pirang taon pa, ibabalik ka talaga dyan. Amo po, actually po, kumbaga mga tao, kung ano man po akandang judgment on election day, tanggapan na po. So, we would gladly accept kung ano man po verdict po niya. Amo po. Si Kuyan Palan, garo last term niya si Kagawad Ani Busadre. Opo, medyo agko muna siya ibang priority noon kuya, kaya tinaon taman po sa pagkakataon na makaingalo man kasi I think 5 terms na po yata yan na nag-serve. So medyo uban-uban na, almost mga 20 years na po ganyan. So I think it's time na maski pro pauno, sinasabi ko yan, me time muna. Ay, kay Puan man talaga. Kay Puan man sawa ka na. Anyway, si Karundang Philip Barasena, baka ba'y dagdag na kapotan? Karundang Philip, balik ko muna sa imo. Kap, ngunyan po sa panahon na tiguran, kumusta po ang mga flood control project ng Dibdib sa Sendong Barangay? Actually, kuya, kung mababayad mo man, medyo maski puro pauno, despite of heavy rains kitang one. So, ako lang siguro portion, pero not all, argo dati na ibang portion ka zone, halos dakil na portion na baba. And also, kung mababayad man po ninyo, suriprap na po sa Balos River. So, nag-request na po sa DPWH na madouble so height. Kaya, kung time na nagkago makasig na oran, so na-observe ako yan na diri na po binaha sa to zones na usually binabaha permi. Kaya amayan nakalang development po kuya, at least nabayad na po, so result ka tong magayon na retrap. Kasi both sides na po, from both sides of Balos River, Zone 5 and Zone 6 na dating binabaha sa Maray. So ang one po medyo at least controlled na po yan. Pangakudan mo na lang po sa mga parantaban niya. Opo, imbitasyon ko po kahit sa amin pong mga taga San Francisco, sana po mag-avail po sila. And also, anytime po pwede man po sila magpa-BP, pwede po magpa-blood sugar. So mag-yan lang po sila sa po Kanatang Barangay Health Center. And of course, thank you po sa mga support, sa trust and confidence. So sige lang po, padagos lang po kita mga kabarangay ko. And sali lang po ako, Permi, kaninyong humilding servidor si Cap Macres ako. Mayong balak mag-abroad si Cap Timenyo. In the near future po siguro, kuya. Actually, graduation po ako, kuya, July 30 sa Masters. Kaya ako na po, Mark James, Rizoko Timenya, RN Math. So, opo, kaiba ko po ang amin ng mga supporters ko po ading sad naman pong achievement ading ka natin pagkabuhay. So, we are very happy na arag po adi and still, dati pananggad, sari man po kita makaabot. So, dati pong humble, so dati pong mabulat na kapitan. Si Mac Rizoko Timenya. Okay. Sige. Kasamang so, initabi karon nga June na pagkikipag-ulay niya to ki punong barangay Macres Ocotimilla and Secretary General kan mga punong barangay dito sa Ciudad San Iriga. Kasamang Philip, day pa kaya nagibong Liga President kan ba nga barangay? Na ikon pag para suspendihon.
ang mga punong barangay. Madali na siya. Yeah. Tumagin Liga President. Dahil baga siya nasuspindi. Ha? Nag-ngirit pati si Dahil baga nasuspindi siya, no? Pwede na yan maging president kan mga kapitan, maging Liga President, ang aning makadyan sa sangguniang panglungsod. Ano? Francisco, digdi sa siyudad kan Iriga. Okay, salamat kay karon deng Philip Barasena. Bicol Connection Report. Insigida, may kuryente kita, no? Salamat na marami, kay punong barangay Mac Risoko Temenya sa sayang pinagpabot na impormasyon na digdi po sa tuyang programa ngunyan pong pagkaaga. Tuloy-tuloy lang, ha? Thank you very much, kay karon deng Philip Barasena. Ang tuhod ko, sex bomb, sex bomb, sex bomb. Ay, maray na pagkaaga kay Mercy Birdie Flor Fernandez. Sabi niya, pa-shoutout po. Thank you very much. Ha? Salamat sa imo. Si Catherine Lee Betsy Odabar. Ayun. Thank you, mate Catherine Lee. Ayokong tumaba. Nag-aantabay man siya ngunyan na pagkaaga. Sang dambuhala. Mga tugang 35 minutes magalipas alas 10 ni Naga, mabuelta po ang iba pang mga impormasyon pagkatapos kan mga pagirumdum. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asin iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards, asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa gudngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapok ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gato, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika.
Igwa ka din problema sa kidney na dulot kan diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantenir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina, pagparapahaluyon na maapektuhan kan sa imong diabetes ang sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong gumagabloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwa ng Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat-Con, bangong gumagabloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bat Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bat Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mula sa #1 Smart Dishwashing Base. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing base ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Itaw na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Itaw na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS.
Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Basta kwarta padala, mag-M. Luwilier na. Lahat sigurado. O ano mga darling? Ready na ba kayo? O sige, simulan na natin ha? Okay, thank you very much. 5, 6, 16 minutes makatugang bago po magabot ang oras na 11 o'clock ni na pagkaaga. Salamat na maray sa gabos na mga nag-aantabay ngunyan. Si May T. Katangke, nag-aantabay man ngunyan. Thank you, May. Salamat na maray sa padagos po nindong pag-antabay digdi sa RPN DCKI. And pabutan ko na lang po nin maray na pagkaaga, gabos na mga yaon dyan sa Visayas and Mindanao. Oy, thank you so much ha. Sa pagikan Facebook Live, RPN DCKI Iriga. Naabot po niya to ang nasabi ng mga lugar mga tuga. tawagin at abacho at payat. Ang gusto ni Chupot, sexy, sexy, sexy. Kaya mag-exercise. Sa ibang mga bareta kita ngunyan mga tugang digdi sa tuyang programa. Tambewang ko, sex bomb, sex bomb, sex bomb. Sige pa! Appeal tayo, sumakit ang bibig ko, sumakit ang tuhod ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. O, igilin niyo pa! Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, pataas na pataas. Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, spaghetti pababa at pataas. May mga lugar po mga tugang na mayong laugnon yan. Huli po sa padagos na pagbulos kan makusog na uran. Lalo na po si Dodong, tropical depression na si Dodong, padagos pong nagtatoponin na patanid sa ibang lugar. Kaya ang pampublikasin pribadong eskwelahan po mga tugang. Pinagsuspending niya na Biyernes huli sa tropical depression na si Dodong. Ini po ang sabi kan State Weather Bureau na si Dodong ikapat na tropical cyclone na nagtama po sa Pilipinas ngunyan 2023. Magpapauran po duman sa Northern Luzon ngunyan pong Biyernes. Kita nga ni digdi sa Southern Luzon, medyo malumlum pa man pero dahil nang gayo nagbubulo si makusog na uran. Bakong arog kasubanggi kasud mang hapon. Ay grabe po sa uran kasud makusog. Kaya duman po sa may parte mga tugang kan San Fernando, Cagayan, all levels mayo po nin eskwela. Uli po kining low pressure area na nagpapakusog kan tropical depression ang ngunyan na Biyernes mga tugang. Naglandfall na pati si Dodong duman sa Dinapige, Isabela mga tugang. Ang alas 5 nin pagkaaga, Kasubago, nasa bisindad kan San Mariano, Isabela na may maximum sustained wind of 45 kilometers per hour as in gustiness na 75 kilometers per hour po mga tugang. Kaya ang tropical signal number 1 di size na lugar kung saan linalauman ang makusog ang Duros mga tugang sa pagultanan kan 31 to 61 kph nagdadaranin minimal to minor threat to life and property. Kaya Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union mga tuga. Kaya digdi sa tuya, darakan habagat. Ang pagparauran-oran po digdi sa tuyang lugar ngunyan mga tuga. Habagat duman sa mga kababayan niya to. Habagat ang nakaka-epekto, nagdadarang epekto digdi sa tuyang lugar mga tuga.
Spaghetti pataas, spaghetti pababa at pataas. Makinig kayo! Igiling pababa. Ay, grabe ano. Kuya na marayining eat. Everyday, always, ano yan? Happy? So, grabe pala ang income kan EB. Ano? Appear tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit. Grabe ang income ngunyan. Nagraralaban sa mga noontime show mga tugang. Artista na muna kita ha. Sumakit ang dibdib ko, sumakit ang tuhod ko. Dito na pagulayan so sikat baga ngunyan na so pangadjion na nasa Biblia ginibong kangingiritan baga mga tugang sarong ko yan video. Kaya para orlayon yan ta maayo man kitang makukakayan pero sabi nga ni kayan blasphemy an sistemang niya na ginibo kan sarong sarong personalidad mga tugang. Kaya importante ta sagradong maray ang ipinagtukdo sa tuya kan sa tuyang kagurangnan ni Jesucristo. Now when you pray, pray like this. So our Father bagano. Okay. Amanya mo. Lord's Prayer. Tayo, sumakit ang ulo ko. Kaya papasikat siguro. Sex bomb, sex. Dapat gumibong yan ang CBCP kung anong pwedeng gibo na lakdang digdi sa bagay na ini mga tuga. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Sabay-sabay. Spaghetti pababa, pababa. Madali na po kitang magpaaram. Pataas, Digdi sa pagiribanan niya itong ngunyan. pababa. Spaghetti pataas, spaghetti pababa at pataas. Makinig kayo! Ayokong pumayat. Diyan po sa Banwaan Kanbaaw, Kasodma, nagkaigwanin Interagency Collaborative Partnership mga tugang. Ayan, naging matrayumpuan ginibong Capacity Enhancement Training for Barangay-Based Institution. Katuwang po digdian EILG Baaw, LG Baaw na inatindiran kan mga miyembros kan Council, BIFATS, Force Multipliers, asin iba pang individual na hali po sa Barangay Karanday, Cristo Rey, asin po Iyagan. Kaya ang personalized kan ba pinagtaunin dagdag na karaman dapit sa arresting techniques, paggibunin tamang blatter, updates on law, tama. Paggibunin tamang blatter taminsan sa barangay, bakuman po gabos. Igwa pong day tatong maggibunin blatter. Lalo na si mga tanod. Bakuman po gabos, iba tatauman. Importante po ining paggibunin tamang blatter. Ano pa, updates on law protecting women and children na sinibapang issue, concern sa barangay para mas lalong maging marahay, asin matawan po nin atensyon ang tamang pagserbisyo sa mga namamanwaan. Ini po ginibo naman sa Barangay Karanday, Baaw, Camarines Sur. Good morning dyan sa Barangay Karanday, Baaw, Camarines Sur. Happy listening po dyan, ha? Ini pong inaapod na Interagency Collaborative Partnership. Siyempre, may mga stakeholders na nagtabang man po mga tugang. Kaya congrats Spaghetti pataas, spaghetti pababa at pataas. Jopa, yan mo, Nick. Sabayan si Rochelle. Spaghetti Ay, pabutan ko daw ni maray na pag-aga si Consial Martin Batacan dyan po sa Banwaan Kanbato. Kumusta na? Ano na po ang pinaka-latest kan Banwaan Kanbato? Haros mga tugang ini pong pangyayaring duwang alkalde. So, saro duman sa ibong na building, saro duman sa munisipyo. Hindi ang tensyon dyan. Sana dahil naman pulugod maglala mga tugang, ha? Sa mga taga dyan sa Banwaanin, Batu, Camarines Sur. Pababa na naman sila siyempre.
Ay, happy listening na lang sa gabos na mga nag-aantabay po digdi sa RPN DCKI. Madali na po kitang magpaaram mga tugang digdi sa programa. Nasa muya na lang pong pagpapasalamat po sa Indo gabos na mga suki kan RPN DCKI. Babelta kita sa Lunes na naman. So ready na ba kayo? O sige, simulan na natin ha! Ay nagsasabi po digdi, sir, dapat bigyan ng parusa yung gumawa ng mali punk version ng Ama Namin dahil iyan po ay kalapastanganan. Tama, sabi kan CBCP, kalapastanganan ang ginawa. Inapod pa nga nining blasphemy kan sarong obispo kan CBCP ang ginibong pagsulot nin Bado kan nasareno sin pagbaili sa version na punk version kan Ama Namin kan drag queen na si Pora Loca Vega. Sisikat na marayin yan. Asin mga pag-iriba kayo ni sa viral ngunyan sa social media. Dancing to the tune of sacred biblical prayer with matching sacred costume booth is completely disrespectful not only of the people and institution practicing such faith but of God Himself. Yan ang sabi ni Father Jerome Sicilia. Mga tugang luay-luay na po akong mapaarang digdi sa programang Bicol Connection. Ngunyan pong Biyernes, petsa 14 kan bulan na July 2023. Nakiban niya sa paglilingkod bayan mga tugang si Karondang Philip Baracena. And siyempre mga pagiribaan, mga OJT ka na si SPC Nabwa. Sa main control ngunyan si Engineer Jameson Noco and yaon man si Chief Engineer Abilin Don Turalio. Si Ricky Sagayap sa information. Asin si Jimmy Guanzon duman sa transmitter side. Ako pa sa inyong amigo sa radyo ini si JB June for the floor. Nagpapaabot nin Maray Now 2. Salamat.